De Cercle Symphonique vu Rëmeleng huet viru kuerzem nees e Concert gespillt. D'Lisa an d'Smilla waren op Rëmeleng an d'Generalprouf an hu gekuckt, wéi dat do sou ofleeft. Natierlech hu si och mam neien Dirigent vum Cercle, dem Sidney Scho geschwat. Kanns de dech eng Kéier kuerz virstellen? Ech sinn den Sidney Scho an ech si säit Oktober neien Directeur musical vum Cercle Symphonique vu Rëmeleng. Wéi bass de dorop komm, de Cercle ze iwwerhuelen an hei erëm Liewe eranzebréngen? Jo, ech hu mech eng Kéier mat der fréierer Presidentin, déi elo Éierepresidentin ass, d'Lydie Lorang, getraff. An ech hunn de Cercle natierlech scho kannt vu virdrun, hat awer ni eppes domadder ze dinn. An du huet si mer gesot, datt de Georges Wagener géif ophalen. An vue que datt ech jo scho Direktioun léieren am Stater Conservatoire, huet si mech da gefrot, ob ech dat Ganzt wéilt iwwerhuelen. An do kann een natierlech net Nee soen. Kanns de der virstellen, dës Aufgab iwwert e längeren Zäitraum ze iwwerhuelen? Ze vill laang soll en Dirigent ni bei sengem Orchester bleiwen, dat ass nämlech am generell ëmmer schlecht. Op jiddwer Fall hunn ech awer fir déi nächst 5 Jore scho vill geplangt an hoffentlech maache mer dann déi 10 Joer ronn. Aus wat besteet iwwerhaapt e Cercle symphonique? Jo, natierlech deemol d'Museker, dat ass dee wichtegsten Deel. Ech gehéieren och dozou. Awer dann ass natierlech e groussen Deel Logistik hannendrun, de Comité, dee muss organiséieren. Dat Finanziellt spillt natierlech eng grouss Roll. An natierlech och d'Gemeng, déi eis, déi eis ënnerstëtzt, ass ganz wichteg. Jo, mäin Numm ass René Ballmann. Ech sinn zënter Mëtt November leschtes Joers sinn ech der President hei vum Cercle Symphonique hei vu Rëmeleng. Hutt Der de Cercle virdru scho kannt? Jo, ech war wuel op deem engen oder deem aneren Concert, mä wéi gesot, an den leschten zwee Joer, de Cercle huet jo eng Geschicht, zënter 110 Joer besteet en, allerdéngs déi lescht zwee Joer war kaum Aktivitéiten, engersäits duerch d'Pandemie an anersäits awer och well et u Musiker gefeelt huet. Doropper hin ass du de Sidney Scho gefrot gi vun der fréierer Presidentin, fir de Cercle z'iwwerhuelen an en Neistart ze lancéieren. An dat ass natierlech, engersäits ass en drop ugewisen op gutt a kompetent Museker, op déi ee sech ka verloossen, an anerersäits op e Comité. An dee Comité, do wëlle mir him deen néidege Support ginn, fir dass en och déi Relance perfekt ka maachen. Spills du selwer och en Instrument? Jo, ech hunn ugefaang mat Gei, hunn do awer elo no engem éischten Accessit opgehal an ech spillen Uergel an ech studéieren och Uergel an Improvisatioun. Hutt Dir de Cercle virdru scho kannt? Jo, ech hunn dee kannt. Ech hu lo an déi 60 Joer an ech hu vu 45 Joer do gespillt. Du war ech esou jonk wéi déi meescht, déi hei matspillen an dat ass scho ganz, ganz laang hier, jo. Wéi fannt der de Melange vun de Jonken an den Adulten am Cercle? Dat fann ech genial, dat ass eng immens Energie an déi Jonk déi rappe sou mat an jiddweree gëtt alles an dann ass herno wa mer zesumme spillen, dat ass eng Energie déi ass kommunikativ, déi geet eraus an dat ass eppes immens Schéines an de Message, d'Musek maachen, dat ass sou e Message ginn an deen Deen existéiert am Fong, jo. Hutt der eppes wou iech afält wou virdrun am Cercle anescht war oder sech geännert huet? Also ass scho sou laang hier, mee du war ech och Studentin a wat mer gefeelt huet, dat war, do waren och Erwuessener an do huet mer den Zesummeschaffe gefeelt einfach. Ech fannen elo ass, mir schwätzen ee mat deem aneren, et ass eng ganz gutt Ambiance an an der Zäit war vläicht, war ëmmer, fir mech war manner Freed. Ech hat an der Zäit manner mat Freed gespillt wéi elo, mee ech muss soen, ech fannen elo déi Eeler, déi elo hei zesumme si mat de Jonken, déi schaffe vill besser zesummen. Du bass jo nach jonk, wéi kriss de dech organiséiert fir ze studéieren an de Cercle ze leeden? Dat ass guer net esou einfach. Dat heescht och vill hin an hier fueren. Do ginn et Weekender, do fueren ech samschdes mueres op Saarbrécken, komme mëttes erëm fir d'Prouf a muss da sonndes mueres erëm op Saarbrécke fueren, fir sonndes mëttes erëm zerëmzekommen fir déi nächst Prouf. A méindes mueres geet da erëm op Saarbrécken. Do kommen dann och mol 1.000 Kilometer an der Woch zesummen. Mee prinzipiell geet et, mee et ass och déi eng oder déi aner schloflos Nuecht dobäi.